Jotono ramsogo taisa ani video ketara je ani video nai tangnai rongno kabai kubai hamjangma yaparo hingke tabuk ke sarik sarik tam khai tongna hade ani roge iko laibrai tani naharei bo tabuk iko agula songna nayo hingke nahade iko agula sai pai kahama ke sui jotono ready ingjak tabuk ke ani roge mui songnai agula hingke iko naidi ready khai tongo bo tabuk hingke tam hingke bo agula chana musungmani barok sukha bo tam ke chana musung bono songnai bo rai brai rogo ruwui sukti brai rogo ruwui iki chana pho hingke nahade iko pias rok ruwui jotono ready wngoi paikha iko nahade hingke tabuk ke iko lai brai tarao rwnai sakao hingke sukti brai rwnai nahade bo tabuk swnamoi tongo. Iko tabuk ke sukti brai sakao rwkha hingke iko agura rwui rwkha sukti brai sakao hingke tabuk ke kahama khaiye je tui rok habya tui khaiye bono jotono khawui rok serap sakaiye yang durui no nahade iko khajak pura tight khaiye hingke tabuk ke deko dai rwkha iko hingke abo tabuk hor chikon ke tonsinai hingke iko ikjak moni paikha nahade iko pula kutung kutung bahai motom tongkha sukti brai bahai hingke comment ke sabai di sab saba ikmani thokjak angkito thokjago hingke ani roge baski thokjago bo iko songo ani roge no nahade ik jana musungmani barok sukha tini si masa sinai nahade iko hingke tabuk obono toni rwnai sukti brai bai no thukrubui tamni ke sukti brai bahai ong tongnai jat hingke tini bagi video asung no.